Vision Black Omega dulu. Baru Vision Black Omega. Dia gerakan suka rawuh dumatan, kesenian, bantengan, kating, rejo, budoyo, gitar, tumpang, support, Popo, Denny, Eng, Mbak Mila, remixer by DJ Rizky Aditya Music. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Jika kita tanya ingkar sumber rekso, pula aturi tidak ketemu yang kaiko, pula aturi tidak ketemu yang kaiko, pula aturi cari yang sekejo. Seminggu susah Kene. Balik. Kene lho, weh. Aja ada. Kene. Jaro aja ada.
Saya. Dia suka bantengan DJ Rizky Aditya Music. Tentram kentut.
DJ Rizky Aditya Music. I don't know. Cà phê phụ, cà phê tao này. Ủa? Ê, đừng. Ê, chưa, cái đó có nô rồi. Luôn. Keluar sini. Keluar.